Fiafia lava e faatalofa atu i le faafofogaaga a le atunuu i lenei itula o le afiafi, e usi mai a le faafofoga se faaopoopoga foi nei o tatou tala fou i lenei foi aso Lulu. E tumbua atu i a tatou tala fou i le tauaofiaga a le Palemene o Samoa i le aso ananafi, na matauina ai le faatoese faafia a le Afioga i le Fofoga Fetalai, Toleafoa Faafisi le Maota, aemaise o le atunuu lautele, ina ua maea ae le palota na faia mo sui usufono e tele lava se lavelave sa i ai. O nei suiga e mo le Tulafono o Faiga Palota 2019, Tulafono mo le Komesina o Faiga Palota 2019, ma le Tulafono o Itumalo Faapalota 2019, lea e tatau ona pasiaina a o le i oo atu i le isi faiga palota o lo o lumanai nei i le tausaga e 2021. I le palota muamua na faia mo suiga o le Tulafono muamua na faalauiloa ai e le Fofoga Fetalai, o le iuga o lea palota e 46 faipule na lagolagoina suiga, ae toatasi lava na tetee i ai. Peitai na saunoa le Afioga ia Faumuina Tiatia i le iuga e faapea, o le fuainumera sao e 41 na auai i ai, ae toatasi na tetee. Na tulai le Minisita o Fesootaiga ia Afamasaga Rico Tupai e faaleo lona ia silafia i lea palota e faapea, e 44 na lagolagoina suiga, ae toatasi lava na teena. O nei feeseeseaiga i fuainumera na tapa ai e le Fofoga Fetalai le aufaigaluega a le Fono ina ia faia se faitauga aloaia e toe siaki ai lenei palota, lea na maua ae ai e 42 na lagolagoina suiga o le Tulafono, ae toatasi na tetee i ai. O le suiga o le Tulafono lona lua e 42 na lagolagoina ae toalua na tetee i ai. O le ala lea o le faatoese o le Afioga i le Fofoga Fetalai i le sasi lenei a le aufaigaluega a le Fono, ma e leai lava se faiva e asa ma se maumau. E 18 nisi o aiga i le afioaga o Leauvaa Uta lea ua faatonuina e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ia tapena ese ma tuua fanua o lo o alaala ai nei mai le 50 tausaga o tuanai. O le aso 18 o le masina o Iuni o le tausaga lenei lea ua faatonuina ai aiga uma nei ina ia o atu ai ua tuua fanua o lo o latou nofoia i Leauvaa. O le faaiuga lenei na faia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faaiuga o le tausaga ua mavae, ina ua maea se faamasinoga i le va o matai o le afioaga o Fega faapea ai ma matai o Leauvaa, ina ua le mafai e matai o Leauvaa ona auai i se komiti na fausia mo afioaga uma nei e lua e soalaupule ai mataupu i fanua nei. O le talosaga a Fega o lo o faaalia ai ua tupu ma ola tagata o le afioaga, ma o le ala lea o le toe manaomia o latou eleele o lo o nofoia e Leauvaa i le taimi nei mo tagata o le latou afioaga. O aiga nei e 18 lea ua poloaiina e tuua eleele nei o lo o latou nofoia i Leauvaa, e aofia ai le aiga o Fiti Pauga, Tau Naime, Lemalu Ioane, Tuala Enele, Tui Seu, Faatoafe Faiga, Leala Paulo, Tuala Maleko, Moagututia Koloko, Malia Pulou, Koseseve, Kia Viliamu, Lave Sipoloa, Tuala Sogi, Tevaga Vailua, Siaosi Sagote, ma Tuala Ake Malo. I nisi o tatou tala ua pasia nei e le Palemene o Samoa i le Pili Tau Faaofi ina ia tuufaatasia ai le auaunaga faasoifua maloloina po o le National Health Services ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lalo o se faamalu e tasi. E 18 masina lea na tau tapena mai ai suiga nei, lea faatoa pasia aloaia e le Maota Fono i le aso ananafi i lona faitauga faatolu, ma ua tuuina atu nei i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo mo le sainia e avea ma Tulafono. O lenei suiga ua tuufaatasia ai auaunaga nei e lua, o le a tasi ai lava le Pule Sili e pei ona saunoa i ai le Minisita o le Soifua Maloloina, Tuitama Leao Doctor Talalelei Tuitama. Sa ia faapupula e faapea e leai ma se tasi o aufaigaluega o vaega nei e lua e vaea, seivagana ai e tasi lava le Pule Sili lea o le a filifilia pe a maea ona tuufaatasia ia vaega tetele nei e lua. O le mafuaaga o le laga o lea itu ona sa fesiligia e nisi o sui usufono o le Maota ia le Minisita ia Tuitama pe faapefea ae alu alu nei tuufaatasiga ae vaea nisi o le aufaigaluega pe ua i ai se tupe faaagaaga e totogiina ai tagata nei pe leai. Peitai na tali le Afioga i le Minisita e leai ma se tagata faigaluega e vaea pe a fua i sailiiliga o vaega uma aua le tuufaatasia o auaunaga faasoifua maloloina ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O lenei fuafuaga o taumafaiga mai lava i le amataga o le tausaga ua tuanai ona o le talitonuga o le Palemia ma le Kapeneta, tasi lea Matagaluega ua fai si toatele o tagata faigaluega ae tatau ona i ai i lalo o se faamalu e tasi ina ia lelei faafoeina lana auaunaga. Ua toeitiiti le asa se vaiaso ma faasalalauina mai se teineitiiti o lo o tausailia e o latou aiga e pei ona matauina i le faaiuga o le tausaga ua tuanai seia oo mai lava le amataga o lenei tausaga. Na fesiligia ai e le au tusitala le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i sona finagalo i se auala e faafoia ai lenei faafitauli o le a tauau ina sosolo faafaamai. Peitai na tali le Taitai o le atunuu e le tatau i matua ona toe tuu ni telefoni i a latou fanau. Na saunoa Tuilaepa o telefoni o maileileaga lea ua mafua ai ona maua avanoa i tupulaga teine ma tama e fetaui ai i nofoaga pogisa. O le saoasaoa tele o le fesootaiga faaneionapo o le ala lea o lenei faafitauli. Na faaalia e le Afioga i le Palemia a le mafai lava e matua ona taofia lea tulaga, o le a le mafai lava ona taofiofi le sailia o fanau teine talavou i lenei vaitau, aua o lo o maua pea fesootaiga e ala i telefoni ma nisi o tamaiti ma le toe maua ai se saogalemu i o latou olaga i lenei vaitau. Ua aumai ai fautuaga mai le Taitai o le atunuu i matua ina ia tautuana ina ia tapu le toe tuuina atu o telefoni i fanau teine talavou ina ia tinei ai faafitauli o lo o ua tutupu mai ua le asa se vaiaso ma le sailia o teineiti e o latou aiga. O le vaiaso foi ua mavae na sailia ai foi se teineitiiti e 15 tausaga le matua, lea ua toe maua mai na nofo i se isi aiga i se afioaga tuaoi ma le nuu e aumau ai. Ua i ai nisi fuafuaga a le Malo e pei ona faaalia e le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e ala i lana polokalame masani faale-vaiaso ma le au tusitala e faapea, o le a le toe totogia ai e le Malo ia loia e tulai mo soligatulafono mo mataupu lautele po o civil cases, ae ua na o mataupu tau soligatulafono mamafa po o criminal cases. Saunoa Tuilaepa e faaalia e faapea, o se faiga ua tatau ma onomea ona o le toatele o i latou e faia mataupu lautele po o civil cases, o lo o mautinoa o lo o lava a latou seleni e totogi ai a latou lava loia po o defence counsels e faatautai a latou mataupu. Peitai e tatau ona fesoasoani le Malo i tagata solitulafono mamafa po o criminal charges, ae le gafatia ona totogi se loia e tulai mo ia ona e ogaoga soligatulafono o lo o molia ai. I le faalauaitelega o lana saunoaga na faaalia ai e Tuilaepa, e aoga ona faaaoga ai nisi o loia o le vaega o le SSIG e fesoasoani mo mataupu lautele a tagata ia o lo o manaomia le fesoasoani, i lo le faavevesi vale fua o le atunuu i a latou mau o lo o finauina pea i lenei vaitau. O le tatou tala mulimuli o le Aso Gafua na se i mavae atu nei lea na faatoa tulai ai mo le taimi muamua i luma o le Faamasinoga Maualuga le alii o Peter Tulaga, lea o lo o tuuaia i lona fanaina se i tulou o le fofoga o se tamaitai e faaaogaina ai se laau malosi i le 2 vaiaso ua mavae. O lo o tulai mo le alii o Tulaga le tamaitai loia ia Leota Tima Leavai, lea na faaalia lona tetee tele ina ua faaalia e le tamaitai loia a le itu a leoleo ia Lucy Siofoia e toe tolopo lenei mataupu mo se isi 2 vaiaso ona e le i maea ona faila nisi o moliaga faaopoopo e faasaga ia Tulaga. Na faaalia e Leota e faapea e le fetaui tele le toe tuu atu i tua i le isi 2 vaiaso lenei mataupu, ae o lea ua sauni Tulaga e tali ona moliaga. O le taimi nei ua maea ona tuuina atu se talosaga a Leota e tatalaina ai i tua Tulaga e faatali ai taualumaga o lana mataupu, peitai o lo o teena e le itu a leoleo e tauala mai i le tamaitai loia ia Siofoia. O le Aso Gafua o le vaiaso fou lea e toe fofogaina ai lenei mataupu i luma o Lana Afioga i le Faamasino Sili Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu e iloilo ai pe talia le talosaga e tatala i tua Tulaga pe leai ma fofogaina ai loa moliaga faaopoopo ua faia e le itu a leoleo. Mr. Gago le faafofogaaga a lo tatou atunuu, o se faaopoopoga na o tatou tala fou i lenei foi itula o le afiafi. Manuteleina fuafuaga o lo o feagai ai, toe feiloai i le aso a taeao i le taimi masani lava lenei. Faasoifua ia.